Bonjour tout le monde, صباح الخير في اللون. ان شاء الله عقلكم ميكل bien. ان شاء الله la vidéo ينوها كون دافيكل بخير وعلى خير, surtout en bonne santé. Asseyez, je reviens avec une recette de pâtisserie, une recette sucrée, les éclairs à la vanille. العباد اللي تحبين les éclairs زيكني انت لا ياس الجاتوني لا باتيسري اللي داخل البطاطا ونعلمها بلي لا كريم pâtissière il est داخل. Donc pour cette recette simple et rapide, je vous laisse regarder les étapes et ce qu'il faut faire. Bismillah, je commence. Donc on a besoin de 125 g de sucre, 125 g نسكر, الواحد un œuf complet يوسنت مللت plus 3 jaunes d'œuf وسر نور 3 نوراغ نتملات. Je mélange très bien avec un fouet. نخلطه très bien. اما يقلد الميلانج ينو ماشي بلون مي clair ويتقى معايا لكن جون. وسر نور 50 g de farine. Je rajoute 50 g من الفارينة. الواحد سنث لا فاني. وسر نور 2 sachets de sucre vanillé. Je mets de côté et à ce moment-là, je fais réchauffer 500 ml de lait. أتسحموه 500 ml نويفكيا. أزقل الليترة هذه حمو très bien. والسميرة سوفل الميلانج نيتي من اللي نسكر في الفارينة وتخلطه très bien. Je mélange très bien mon appareil. وثر الغاز داخل لا كاسرولينو. Je remets dans ma casserole. Sur feu doux, je mélange jusqu'à ce que j'obtiens une crème épaisse. أثر غادي وك أشعل moyen وثر غادي وأتحريكه باش كي تنطط راك القاع نتكسرونتينو وأمي ثقلت لا كريم ني تعقدانت. Je mets ma crème dans un récipient. على la crème ينوز داخل البول وثجر الفريجيدير أتسميت tranquillement. Je laisse refroidir au frigo tranquillement. على مس البلاستيك سوفل البابي سيلوفان on filme au contact pour que la crème reste telle qu'elle est وتخدم على la croûte ني سوفل. دونك سهوه من النيلون ني اميد الواحد اميد لا كريم ني ماشي جوست سوفل. Et maintenant je vais attaquer ma pâte à choux. Donc pour la pâte à choux on a besoin de 200 ml d'eau, 200 ml نوامن. Dans une casserole bien sûr. Je rajoute 100 g de beurre, 100 g ندهن, une pincée de sel, صالغ شويه من الملح باش كنت تفغانا دمسس, et 2 cuillères à soupe de sucre. سنات نتغنجاوين الماكله نسكر. Je mélange très bien et je laisse fondre le beurre. أجر الدهن النادفسي وتحركه sans arrêt. Et maintenant je rajoute 200 g de farine. أسر نور 200 g من الفارينة وتحريكي sans arrêt واش تفغ لا بات ني تسعة لي غرومو. Donc je mélange très bien sans arrêt. أمي détacher ديك لا بات ني ça va former une boule. À ce moment-là, j'éteins le feu. Regardez un petit peu de la boule ou sentez dans ma casserole. Regardez bien.
Tout là, je mets ma pâte dans un pétrin. Alors la pâte est dans le pétrin. Je vais rajouter 4 œufs. 4 ملالين, un derrière l'autre. على 4 ملالين ماشي في بريد, mais un par un. Alors la pâte على سيوت نتمللت. تحرك حاشا ما تكشمك كل تمللت ديك لا باتينو. Je rajoute un deuxième, après un troisième et le quatrième. وين يسعنا البيتران إزمرة تاع الباتور. وين يسعنا الباتور داغن تاع السوفوس. ça prend du temps. تطففوس ما تعرف تسوفوس, mais on peut le faire. دونك لا باتايينيا ما تدكسم تقلا كاسخوله تعلم تدخل البيتران استرنم 4 ملالين يوث ومن بعد ثايط تموتن 4 ماشي يكل في بريد. زر ميم بيا دفا لا باتني او ديبو اتنوم جامد نجمع فينالمون زر ميم بيا دفا. Atayam de faire la pâte à choux, atayam de faire, regardez, mâchi liquide, mâchi score, elle est juste bien. Tout renquinat alors dans une poche à douille, alors تدخل la poche, ou ça à la douille. Et je vais former mes éclairs. Zorm les étapes à former les éclairs. C'est très facile, franchement, il n'y a pas de miracle. Ok, alors la poche elle est jetable. هذايا امشي de former les éclairs هنا. Regardez. Après on coupe avec les mains. ما تعلمتم على بات نتنقل طاري مانيس, donc on coupe. هذايا امش غلط فانسالي ما كشويه على مس لا فيرغول. على ما عرفتش يكون دينير مي شغل اون فيرغول. فوالا هذايا مكيد فرن ترد مغدف وسيوس بزيغ سكامان سهوا غيك لي فيرغول ني دالا. Et pour la cuisson, j'ai préchauffé mon four à 250 degrés. شعل غاس 250 درجة الماكسيموم. ومن بعد ما يرغس نيوينون داخل الفور أزد السهواغ 200 degrés. Donc je fais cuire mes éclairs à 200 degrés 200 درجة. أتعاود شعل غاس 250 درجة يحمى مليح مليح مليح. مي يرغسني وينو الفور سهواختيد 200 درجة. زر ممكن دفغن سوف الغوز يوكسر داغ نوان أورغانارا على غسني وينو تلمس. هذا يمكن دفغن. غوغاردي داخل فيد. Et maintenant je prends ma crème pâtissière تاع لا بوش ا دوي. ومن بعد زيم لي زيكلير نكوبي غانا نبطو اون دو على راس جوست ان بتي ترو يوكسرس الموس, un petit trou, 2 trous, 3 trous, et je remplis mes éclairs. هكايا دفغن شبحان باسكو مثل دي من كاينين دي فوا تفار د لا كريم نيا هكايا فرانشمون سي بلو براتيك. ويا على راس 3 trous. regardez ها سلموس كان تدور مكان هكا دفغن هكايا. je remplis tranquillement facilement دقيقه ادماغن. en fait كاينين لي مزوغاي تاع لا كاينين كسنيت 8 لي زيكلير. Zalamchi vide, regardez, Zalamchi, franchement
Franchement, pour la première fois que je suis là, farnid top du top. Les يبارك farnid très bien. سهل finalement. Il faut juste bien suivre les étapes. أكون فرن إن شاء الله. ترى الجلاçage ينو على غاس juste un de l'eau froide et du sucre glace. Je mélange très bien et je rajoute quelques gouttes de vanille, l'extrait de vanille على الماء شويه باش كتفرنا كساعه الريحه. ابخي وين يعلنا شوكولا استعمل الشوكولا سوفل وين يسعنا لنا سكر غلاسي ساعه شوكولا بلون تزمر ما استعمل سوفل سونسيال استعمل من غلاساج سوفل كاينه على غاس دونك امان سكر غلاس الواحد شويه سميت لا فاني وصنع سوفل كاين كي الغلاساج هي فرانشمون هكا كانوا علي مغارة مشي تخدمها لا نوي كيدفرن شبحان لا نوي كيدفرن شويه. بون الكلاصه جاي يعجبها مليح ودميس مي بون لانتي كيديفرن بيان لانتي كيديفرن شويه مي بون المهم المشاركه pour la première fois نتاع دونك معليش regardez ça يدفرن bien. Donc voilà, c'est ma recette d'aujourd'hui. Regardez comment je les ai décorés avec du cacao et des chocobons. Simple can. Donc je vous dis à très vite Inch'Allah avec d'autres recettes sucrées, salées, modernes, traditionnelles. N'oubliez pas de liker et partager ma vidéo. Mettre une recette spéciale, je vais la faire avec plaisir. À bientôt Inch'Allah. Prenez soin de vous. تحذر مما نول. سلام.